bíro Tusira. Nok dukan sé aipé develop dungko man. Ai kaya sa, okarung rémpé la kompé. Ngok dukan sé okarung develop dangan to karan. Tét burbok ouwa. Nokko songol pogel tíngkol gímang. Kangkan na develop la apang ngolu dung burbok. Ai nolu émpé mílo na, gígong pomnai maran. Pore pora huna nai. Olop gídung gí arong kudodung, tolop gídung gí arong kudodung. Ai nolu sin oko business ko mogaptopé. Katopén. Ajjorak dokké supak lopé ngo dugla dugla noluk lédílo duksan suda aboi. Supak anabut agom tallang kulupé ngo hotelém kulitakku. Sapin ko coffeem kulitakku. Ai nolu sin okoi manggotopén. Kaba démopé tiniali sariali tínggo donam dém kinkan. Tusir, no séikom luyirdun? Agom kabomai dei. Nokkom bamadun. Donam tínam ganam bomnam an ngok kusiyé. Nokkon. No supak hotel ektang ko kulitam nai no dokké dík paduri sudun. No supak mane mésuduna ngom yam miram yan kamang émna. Tusir, manggala lalang dei, agom kabomai. Ma, atai Ras, nosin logompé agom sapoyopén. Atai bí amme agom nam luyi sudan. No démé ako édémpé agom dém ludak jin. Tét atai, édémpé lupamangpé. Ai ngolu no mangkutopén. Ngolu sin mop tukko duggong gela o babu kolok. Poisang ko émna poisang kodung. Galuk ko émna galugém kodung. Lompen ko rate émna lompen ora modung. Ai ngolu sin okoi gapsupai malang. Mane émpém kaya Ras dé aglengen sarang ne. Ai nolum ngokkom lalukan. Ai nolum ngo ludumin, ngok gíngémpé business ko motoku émna. Ai ségoi business en. Thik, ainé ainé business en modung. Ek bepari ém modung, ege bepari ém modung, amme, oi bepari ém modung. Édémípé nolum itoka émna madan. Ngo nolum aima itoka émna mamada. Ainé lam tolop gutom dung, ainé lam tolop. Ei, no ngom luyirpé lagimang, nok gambin puali dé, no séikom luyirdun? Nok gokolok né ngo sabatik tíngkandan, aru ngok kídíng tani bepar mol turkandan, nok gambin tut nom né tani émdan, time dang nom, time dak. Ai, atai Rasa no kap okkum édémpé mélagam dém ludan. Ai nom amme aima métom na bulu mada. Tét, nolu arop kama dei. Aiye, ngo gídaku borokké. Nolum né amme ajon émdan kela. Nolum lékot jonsuma aru ngok keralo pasing gaya. Tét, atai baina kulu e baina arop taiye. Okolai dasinem no gadan édémpé. Tét, gíku bong. Aiye. Manggabla lalang dei Tusira, agom kabomai, lakol lupam mulo. Oya, argolok kedidam barsal puren mogela, gine singgi amudok ngoma galet mogela. Argolok kedidam barsal puren mogela. Botan gine amudok ngoma galet mogela. Kapido wamena bu ngoma magel gupakan. Kapido wambe pu bu ngo san san pesan pakan. Nome manying kanam de aiman manying ai. Ajon tat kolu nam de ai.